Sodi, Dangubi Ripa Chakmare hojoli guri stage-o ugure udinei tara mo sengeragan ekka dege patti de. Sebar mon age na nei? Age. Te tele mane sare ekko birat guri ado jabor hette no dobe. Matru tru. Mui dangu ar dangubire hojoli guri stage-o ugure udinei ekka tara se rande patti de. Udode solat, bekkune ikko, re, easy, patturu turu. Ekkunu dangu Biswajit ar Ripatte ikko birat guri ado sabor dudi salen. Patturu turu. Se jere, mui hojoli guri mecche iyot. Hub hosto gurinei guri balokkani naj najinei naji je final round-ot ecchon, iyen olode amar jibe er poredi najibakke sibe olode season 4, se poredi jekke season 5 ebo, sekkene main final. Ekkunu dangu Rohit Changma, dangubi Biswarekare mui hojoli guri stage-o ugure udibatte de. Udode udode taratte birat guri hoi no pang gora ado sabor maribatte mui hojoli guri. Dangu Rohit, dangubi Biswareka. Se jere mui hojoli guri, se jere hojoli guri. Begottun bek. Bekkune tara ele malen hub rengo sak pelei dun. Dangu Tushar ar dangubi Sajonire mui hojoli guri stage-o ugure udinei tara se eran ekka dege patti de. Mui bekkunore ado sabor maribatte mui hojoli guri. Patturu turu. Se jere ecche begottun bej dol najiye. Mane bekkuno iye noi. Mui se personally hongotte dangu Riton, dangubi Joyare mui hojoli guri stage-o ugure udinei tara mo sengeran ekka dege patti de. Dangu Riton, dangubi Joyatte ikko birat guri ado sabo. Patturu turu. Se pore ikkunu mui hojoli guri dangu Halasan, dangubi Sampare mui hojoli guri. Dangu Halasan, dangubi Sampatte birat guri ikko degei no pacche. Ado sabor maribatte mui bekkuno ittun magi dongor. Jigune jigune ad age ekka sittigol guri hojoli gorongor. Jigunor jigunor ad age ekka ado saborun holi no goccho. Ikkunu begottun gelle barot contesting-ot dol najiye dangu Proti Bikash, dangubi Nachchomuni, dangubi Nachchomuni, dangu Proti Bikashore hojoli guri stage-o ugure udinei tara mo se eran de patti de. Te ecche, ei je sojora agon, mane sobo juri. Ei juribottun ecche first ar second honna oi. Ami voting system guriyo ami hobor pebong. Se jere tinno judge agon ama idu. Dangu Joton Kumar Changma, dangubi Susmita, se jere dangu Tatte Changma, mui tarare sittigol guri hojoli guri amar je final je competition ba jide jitte jigune final round-ot ele lungunni taratte ikko birat guri ado sabo. Patturu turu, senotte mui dangu daire hojoli guri makka ini batte, senotte mui ikkunu dangu Tatte Changmattun, Tatte Changmare mui hojoli guri amar judges Tatte Changma tarare di ekkan oda ba hinguri final-an hon ugure obo, sen ekka tarattun hissu ba best of luck gojebo ba no gojebo, senotte mui tare hojoli guri Tatte Changmare tara ugure di ekkan oda hobatte. Mui begottun bej ecche bojan gom lagelloi. Amar ecche final, ami tinen jinis jibe thoye, dance, expression, ar hi honne dressing. Jara bej dol guri paribak, ar hi honne jara bej hoj pele manje vote gocchon, tarayo ibe winner obakke. Mui sange bekkune dole nachchon, dole expression, ekdom dol oi para nachchani, hono hissu bhul no oi para. Jar bhul oi, tar do mar haba obo, hobor no pem. Mui bekkunore best of luck janam nahi, tara dol, tumi dole dale najiba, ekdom dole gurinei, hono bhul no oi para. Patturu turu. Patturu turu, Dangu Thanti, sejere mui hojoli guri, Dangubi Susmitare tara ugure di ekkan hoda hobatte. Mui bekkunore hojoli guri je tarare tumi bekkune jigun jigun audience agon, tara bekkune tomare support guriba. For example, tomare already vote di oye. Se vote-un mane matter no guribo. Ami tinjon judge agi iyot, se marks-uno include obo. To aja gorong tumi jekkene jekkene tomar instructions loi hi hi follow gora puribo, expression, dress plus tomar dance-o movement-ani. Siyen oi home bekkunore all the best. Thank you, Dangubi Susmitare bojan bojan patturu turu. Mui ikkunu Joton Kumar dare mui hojoli guri amar je ecche final round-ot jigun ecchon tarare di ekkan hoda tara loi parjar guribatte. Bekkunore mo toppettun juju. Tumi do bekkun naji habi. Gelle baro bekkuno naj dol oye. Mui aja ragir, eccheyo dole najida. Ekjon noi do ekjon first oba, sojono moddhe winner honna obo sen ami hobor no pei. Sen ekmatro ikkunu Bhogobane hobor pai. Te mui bekkunore hujuli gurinei, tomar je potentiality, tomar je quality, tomar je najibar ekkan sok, se jinissan ei platform-ot, ei jaganot bana Tripura rejjot noi, bana Bharodot noi, goda pittimit toma quality, toma potentiality en degeda. Winner ona dangor hoda noi, hintu tumi je enot najolli, iyen olode begottun bej dangor jinis. Siyenotte mui bekkunore best of luck. Arekbar hongor, bekkune dole najiba, bekkune dol performance guriba. Iyenot noi, in future-ot gom platform-ot jeda, ei ajagan ragam. Bekkunore arekbar all the best. Thank you. Patturu turu, Dangu Joton Kumar da. Te ikkunu jigun dorshok agon, mui tomare sindi gol guri hojoli guri. Jekke najibakki ado sabor diba do. Patturu turu. Sale bekkunotte ikko guri dangor guri ikko ado sabor. Patturu turu. Ikkunu ami salen ama main je season 4 jibe round ser age, se round ser bo ikkunu ami sittun duri ei arambo guribong. Mui mo toppettun, Rongdong Jodar toppettun bekkunore best of luck. Ami sei sobo juri agon, sobo juri winner odak. Nahi? O, prize do ekkan guri. Thik age, best of luck bekkunotte. Mui bekkunore hujuli guri, dole nachcho. Judge-chun jini hoyon. Ekkan olode dance, second olode expression, ar dress-ano ugure. Mui aja ragir bekkune se je criteria-ni age sini maintain guriba. Advance bekkunore patturu turu, congratulations. Ikkunu bekkunore hujuli gurim, jar jar room-ot jeinei jei, mane jai jukko lobattodi. Mare, gelle barot ekla program gocchi ami. Ei Sibbari hulegun, sorry, ei hi nang iyen, ei Sorot Harbari arabo je milegun emon hammo. Belle belle 3ta lokke bhat ranonne program sebatte. 6ta lokke botta, botta bije bije iyot agon didi. Agon ne noi? Ar ekbar program gocche de, puro benne 7ta bajer. Tobu no jar nodi gorot. Je program sedak. Te senotte tomare patturu turu, eccheyo sidikke guri seba. Mane hi hom? Jekkere najo loge loge, hoda loge loge jekkere comment guriba, sekke aro bej gom lage. Lage na no lage? Lage. Lage na no lage? Lage. Bah, emon lage de iyot Astabol matto decchung. Astabol matto do idukko manuj no on. Gelle barot Kumar Sanu ecche de idukko manuj no on. Hintu Sorot Harbari ore adamor je matto age, ei je begottun bej Tripura rejjot dangor mat olode Sijing Sora Sorot Harbari arabo matto. Sikko manuj oiyo salen ami tomare patturu turu bujinei no paribo. Mui ekka 5 minute break lom, se break lobar puredi Dangu Prosenjit hudu jeye, mo loge commentary teyo age, anchor. Dangu Prosenjit Chakmare mui hujuli guri, ekka stage-o hure enei, microphone-o durinei, hakkon ama belle pasta lokkene botta bijei bijei jigun jaga juri toyon ni. Ami do ikkunu toyon magana sei por. De bade 5 bojor pore idikke program sele ekkan ticket 100 tenga guri bijibonge. Oi ni noi? Te senotte bekkunore patturu turu dangu Prosenjitore mui hujuli guri stage-o hai ene ekka more bolabol dibatte de. Ekka ekko music play guribatte mui hujuli guri, ekko music gaan.